Саламатсыздар, біліп жүрген көз жазыламыз, лайк басамыз, я, көкке басамыз, я, өз карточкамызге. Одан кейін бізде лимиты по карте деген бар ма? Басамыз. Бұл жерде бізде негізінде Forte Bank'те сіз интернет арқылы төлесеңіз, бәрібір де телефон номеріңізге сообщение келеді, ол кодты енгіз деп. Сондықтан мүмкін емес, бәрі хакерлер сіздің неңізді былай бірдеме біліп қалса, бәрі сіздің телефоныңызға код келеді, ол кодты сайтқа енгізу керек. Сондықтан бірақ ол лимитті де алып тастауға болады. Мысалы мына интернет покупки дейсіз де, мына жерде 50 теңге де қоюға да болады, е сөйтіп сөйтіп кете береді. Сөйтіп сіз интернетке тоғысып былай түгел жаппайсыз да, бірақ сообщение келмейтіндер ғой интернет магазиндерде.